Naisik di eko bo phaikha. Okay, hinkhe bahai tong bai. Tini chwng salainai Tripura ni faltu borok munusu rokni kok rokno twiwi. Omo hai borok rok jesa kuna o phano tong di. Tobo bongni buino solyajat tongmungni bagwi borok social media ni bisingtwi viral wngwi thango. Aboni ulo meme swlamjago, bui bai mwnwijago, phiyaba borok jeswk bui bai mwnwijago, borok aswkno teibo bario. Aboni bagwi borok bongni tongmungno yakar maya. Tangwi hinkhe borok abo hai kamrokno khaiwi khusi se manwi tongo hinkhe ba? Hinkhe phaidi o kokrokno left side o toniwi right side o thangwi tinini din hajira suru khailaisinai. I wanna thank all my haters. Hello guys, sini ya. Bolong bising, lebu bising, dawi khoilainai, chwng tabuk. YouTube ajkal kwbangma type ni vlogger rok manthogo. Food vlogger, traveling vlogger, family vlogger, tei music video ni behind the scene vlogger. Phiyaba omo rok wngkha bihiya vlogger, lupchi vlogger. Tangwi hinkhe khwnabai khwna bwlai norok bolong bising, lebu bising dawi jotoni favorite uamtwi khailaina phu. Khwnadi, ang norokno kaisa suggestion riwano. Bolongo khe bolongo chao do, tobo lebu bwlwng bising rogo le ta hablai di. Haiya khe aro uro busu pabaiwi ses wngbai nai se. Romdi khichlang rogo jodi char pasta rok busu pakha hinkhe kunu jagao phano achuk manglak. Ai kisa sorry, omo mistake ni sai rwjakha. Nakar di, ani vlog no kisa like khai rwta. Bak bai kok samano bad khaiwi. Loi, phek ko tini le. Nangmani da, nangmani. Public rokno chutiya swlamna naikha ta na. Mistake wngwi ba sawi rijak tei kha pho. Yang le bo muchungjagwi sao abo. Aboni bagwino khwnaya diba? Last o teisa haino haisa sao kha. Amo kom da, chuwak nwngwi phegwi train lama o himlaiwi batpar wnglai tonglai. Ang je bujimani, bolong rogono habwi nwngtharlai khna borok. Khwnabai de chaprini birok. Norok nwngtharlai pheklaiya ba, train lama o phano langti chungti wngwi kwlai tonglai di. Hai phano chuwak nwngwi wak ma khawi bwsakni peak level ni hawas rokno phunugwi vlog video rok ta swlamlai di. Mendra norok ba pura vlog video category ni mansro manno ses khaisi bai kha bwle. Tei o behiya vlogger khwnadi. Aphuru nwng nini mwkhangno phunugwi video khaikha hinkhe teibo famous wngkha mun. Like, comment, subscriber rok manbai sukha mung brung brung. Is, nwng loss khai sukha bwle. Omo hai sujuk rok bisi mari manba. Akondo, hai phano next time o mwkhang phunukna ta pokdi do. Ang le hot se, ang le sexy se. O maknwi chapri galokni photo no to norok joto nukbai khna. Facebook o borok aswk khe meme swlamjak kha, aswk khe meme swlamjak kha. Pura hosani horono famous local celebrity wngwi thangkha borok. Hinkhe roast ba ma khaisinai no bwle. Hinkhe o t-shirt kosom no ang puila sagranai. Tamo nwng ba nini a sitra bohok no ba aswk phunukna muchungjak kha hino. Khwnadi, nini a bohok no nwng niji naithokjak phano bui naithokjak ya buji kha da. Wak bohok, swi bohok, pun bohok, tei musuk bohok rokni sai phano se sitra bo nini a bohok, buji kha da. Nwng pap nang sinai bwle, tangwi hinkhe amo hai khe nini a sitra bohok no phunugwi buino buino okhlai charimani bagwi. Hinkhe tabuk tei masa. Oh, skirt girl, tamo abo dress tongo ligi lagal silai philai khe chumui, sak sakno mwchangjagwi, sak sakno naiklai tong hino. Amo hai dress bai reality o nwng chapri wngwi tongma rokno khe wansugwi de nai hino. Sak sak le onek hot, sexy hai ma tongjak khna. Nwng jodi amo hai wrong wansukmung wansugwi tongkhe, thani swrapsano Facebook khulogwi nai di. Nwng nini asol identity manwi thangano. Omo wngkha Paresh ni bihik okra bai Paresh ni bihik kusu. Nukbai khna bwle Uma Devi no. Aswk din nokni comment rogo nugwi tongmani. Uma Devi biyang thangkha, Uma Devi naina muchung sukha hinwi burung burung comment. Hinkhe dulni dino Uma Devi bai bihik okra no Paresh picture naharmani tei omo. Bwntwi dance hino abo, bapre. Tei nokni focus bo jagao bisi kwlaijak, abo to ang kaham kheno sai mano. Wngkha wngkha tini aswk sasinai.